Go tla bua nna moragodu a marumo a salalelle kgosi tsatsi la gompieno ke tsile go boka Morena Seretse kana tsatsi leno ke tsatsi la gagwe segopotso. Ba re kgosi tau ja dibatanana ke bonye tau ibola selo maloba ya se bolaya ba sa apola letlalo. Ba re Seretse ga se tau ke le ga tapa ka ke bonya a rata Kagiso morwa kgama ka ba ra ka re fetang le molekeng ke tle ke bone baganetsi ne ba sia ba tshaba go bolela ka bana ba uta tau e duma kwa dithoteng e duma kwa ga Mmangwatu Phuti e duma ebile ga motse mariri ba rwa marumo a tau ba gana go umakwa. Ba re ke nnete Seretse ke tau ga ke a rata ga tlamelwa ka lerumo a sa tsosa dikgang tau ba e galetse kwa ga Mmangwato ra e ba bogosi Phuti mono Botswana ra re ka tau e tona le Hatshe morwa kgama. Bangwe magatapa ba sa dile ba mmua sena go robala mo Phuting ba bua ba bile ba tshaba go bonwa ba tshaba Phuti e robetse moana sebata. Gompieno ebile ba mmua ka segopotso Morena Seretse tau e beile tlhogo mo lekhubung e beile tlhogo tsebe di reditse mono lefatsheng a ko le bueng ka pela ka Morena Seretse kana tau e gana go bokwa thamaga ga e bokwa e tsosa tlhogo morwa kgama. Banna ba nkgaletse ke bua maloba le ka jeko ke boka Morena Seretse ba ntse ba nkgalla fela ntse gone tota ba itse ke boka tau e tona le hatshe. Bulela metsi kwa le godimo mo Phuting pula e re nele kwano morwa kgama. Bana ba gago ba kwano Morena Seretse e ene o le tsa neela tshekedi letsogo a re kana gompieno ke segopotso sa ga ntate a robetse. Maloma Phiri a letsa a bogola maabane bosigo motlhose o thaeletsa phokotse lesielo gana go ntsha kudu mongwangwa o rongwa ke sebote dikgang kana tlo ile tse ikubetsana re magetla ha re nkwa e bopa hela ke ga kgametse phologolo tsa metsi le tsone di ne di neelana mahoko sentle kwena e roma kubu hela go le bonolo ka ba ka gopola nako ya fa o robala Morena Seretse le bopola le godimo le ne le lla hela lothe tswela la roba le thata mo Phuting kwano tsatsi ke la gago segopotso morwa kgosi ka rre.